mawungathanga ngithanda ngitshela mawuzwa ngathi uthando liyakuphelela ungalokhu ngibekezelela ngitshela ngazise ngiphume kuwena ngoba kusiza ukuhlala ngonembeze othandeni inhliziyo isihambile isithuthile indlela isibonile lalela kangikubophela amanqine nyathi kepha mawusukhathelwe yimina ngitshela musu ukubophela inhliziyo ejele ikhulula ihambe engakufuna ukulokho engikulandela kusizana ukuhlala nomuntu osethanda omunye ikusasa lakho ulibona nomunye eyakhe inhliziyo ishaye ngawe isibona omunye yazi kubuhlungu ukuhlala nomuntu inhliziyo yakhe ingasakubhakuzeli ishaye yazithuntuthi eyakhe ayingeni mina musu ukuhlala nami ngoba usungidabukela ungizwela mina abaningi bafikile badlulile abanye bangidlalile ngabona uthando kanti banesihlo sesithile mina ungahlali nami ngoba usungizwela mina ngisilwane sikamhlola ngishaya ngisithulisa ingila imhlola mina ngumafavuka isitimela sikazola zola uma ungasangithandi ngitshela ngoba kusiza ukuhlala nawe injabulo ingasekho mina othandweni ngihambile ngibonile okuningi ngikufundile inhliziyo yami yababhakuzela ikhaya yabakhela futhi imali yababasela bafika bathola indawo efuthi kumele bashaye isikhala uthanda njani lolu uthanda njani lolu ongiyalona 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 uthanda njani lolu ongiyalona dale wami ngihleli ngicinga ngawe hey thandwa samudla